Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, 2025 ning, kanu nhtoi masat laban mungga hpe e, garan kajan lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying shakawn nga nngai law. Shawng nnan e, chyawm mungga hpe e, shawng hti na nngai. Esaia laika daw ba 49, kaji 15 hpe hti na re. Numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau na n rai. Esaia laika daw ba 66, kaji 13. Kanu gaw kasha hpe shangwi shapyaw ya ai hte maren, ngai nanhte hpe shangwi shapyaw nna, nanhte gaw Yerusalem mare hta ngwipyaw ai hkrum na myit dai. Esta laika daw ba 7, kaji 3 hte 4 hpe hti na re. Dai rai nna, hkawhkam jan Esta gaw, hkawhkam wa e, ngai na a man e myi man pa ai hte, hkawhkam wa hkraw n yang gaw, ngai hpyi ai hte maren, nye a asak ngai tam ai hte maren, nye a amyu masha ni a asak jahkrung ya da ya mi. Ngai nang hpe mung, nye a amyu masha ni hpe mung, atsai awai sat jahkawm shamyit kau na nga, anhte dut kau ai hkrum saga ai. Mayam num mayam la tai na matu dut kau hkrum ai rai yang, hpyen wa gaw hkawhkam wa sum ai malai jahpu n jaw lu timung, ngai atsing sha nga na nngai, ngu nna htan wu ai. Mungkan ntsa hta anhte yu ai shaloi, kadai rai timung, lamu na yu hkrat wa ai n nga ai zawn, ga kata na kapaw pru wa ai n nga ai, yawng gaw kanu ngu ai kaw na shangai shaprat ai hkrai rai nga ai re. Dai re ai majaw gaw, kanu a chyeju, nu a chyeju hte lawt ai masha ngu ai, kadai mung n nga ai hpe e tsun yu hku re. Karai Kasang hpe e chyeju dum na matu re, kanu jaw ya nga ai Karai Kasang hpe e anhte chyeju dum nga ga. Ya dai ni gaw, kanu nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, kanu ni hpe e shakawn shagrau ai, shakawn shagawp ga ni hte e tsun ai, kumhpaw kumhpa jaw ai kanu ni hpe hte seng na, mungga ni hpe chyawm madat n-gun atsam la ai nhtoi rai nga mali ai re. Ya dai ni, kanu nhtoi masat laban hta e n-gun atsam jaw mayu ai mungga ga baw gaw, atsam hpungda hkap ai kanu ni ngu ai ga baw hta e chyawm myit mang sa wa lu na matu ga saw mayu ai hku rai nga ga ai. Atsam hpungda hkap ai lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, atsam hpungda hkap ai ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju yawng lu shajang ga ai, n bung hkat ai atsam ni lu ga ai, rai timung, dai chyeju hta e atsam hpungda hkap ai du ai gaw, yawng n rai nga ai lam hpe mu lu ai. Ga shadawn tsun ga nga jang, jak hpaji chye ai wa hte kung ai wa, n bung hkat ai zawn rai nga ai. Grau nna, kung ai wa gaw atsam hpungda shadawn chyit na shara langai mi hta e shi wa du nna, kung kyang ai lam hpe tsun ai lam re. Dai re ai majaw gaw, mungkan hta e kanu ni law law nga timung, atsam hpungda hkap ai gaw yawng n rai nga ai lam hpe e mu mada lu ai. Ya dai ni na ten hta e anhte tsawra ai kanu ni gaw, atsam hpungda n hkap ai a majaw, mungkan a laru kata hta e hkrat sum taw nga ai kanu ni law law nga ai hpe anhte mu mada lu ai. Kanu num ni ya dai ni na ten hta e, mungkan a laru hta e n dang hkam lu ai majaw, dinghku kata kaw na e mayak manghkang ni law law pru nga ai lam hpe e mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, shanhte gaw dinghku manghkang hpe n lu hparan hpareng ai, n lu yan ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe kau taw nna, kau da nna, hprawng hkawm mat wa ai, pru hkawm mat wa ai ni nga hpe mu lu nga ai re. Dai re ai majaw gaw, shangai kanu lu timung, kanu kata ai kashu kasha ni dai ni anhte nawku hpung ni hta e yu ai shaloi, law law mu mada lu ai lam hpe mu lu ai re. Dai re ai majaw gaw, tsawra ai myit wa ni, anhte kanu num ni, atsam hkungga hkap ai kanu ni tai ra nga ai lam hpe, tsun yu ai lam rai nga ga ai. Atsam hkungga hkap ai kanu ni rai yang chyu sha, anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na lam rai nga ga ai re. Dai re ai majaw gaw, atsam hkungga hkap ai kanu ni tai na matu shawng nnan, n-gun atsam jaw yu hku re. Nhpawng npawng sha ni a labau mau mwi hta e anhte bai yu ai shaloi gaw, anhte atsam gaw gap la ra na lam ni law law hpe mu mada lu nga ga ai re. Anhte Wunpawng myu sha ni a hpan da ai mau mwi hpe kadun ai hku tsun ga nga jang, hpan da ai mau mwi hta e, moi shawng sumsing lamu hte ginding aga ngu nna rai n nat shi a ten hta e, gat tung kanu zawn re shawng nga ai ngu hpe chye lu ai. Dai gat tung kanu gaw shangai nhtoi du wa ai ten hta e, Chyip Ningma ngu ai shadang sha hte Hkoi Ninghpra ngu ai shayi sha hpe shangai shabat dat ai lam hpe mu lu ai. Dai hpang gaw Chyip Ningma hte Hkoi Ninghpra gaw shangai nhtoi gung nna hkrit sumhkrawp hte rip sumwawp ngu ai hpe bai shangai dat ai lam hpe mu lu ai re. Dai yan gaw shangai nhtoi gu wa shaloi hta e, n-gawn chyum lung hte hkungga mai shun ngu ai hpe bai shangai dat ai lam hpe mu lu ai. N-gawn chyum lung hte hkungga mai shun gaw sumsing lamu, ginding aga, tu matu hkrung hkrung yawng hpe bai shangai dat ai lam hpe mu lu ai re. Nat ni byin wa ai labau ni hpe bai yu ai shaloi mung, nat yawng gaw shangai la ai hkrai, shangai dat ai lam hkrai hpe mu lu ai re. Yinpawng npawng myu sha ni a mau mwi mau sa lam ni hta yu ai shaloi, shangai dat ai lam hpe madung tawn nna, kanu ngu ai lachyum hpe grau nna ahkyak madung tawn ai lam hpe mu mada lu ai. Kanu ngu ai ni n nga jang, hpa mung byin tai wa lu na lam n nga ai hpe mu lu ai. Kanu ni a atsam gaw yawng hpe shabyin shatai dat lu ai atsam hte hpring ai ni rai nga ai hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 28 hta yu ai shaloi, shaloi Karai Kasang gaw shan hpe tsun wu ai gaw, nan kashu kasha shabat nna mayat mayam wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu ga, ngu nna mu lu ai. Shangai shabat nna, ga ting hpe jahpring da na matu, up nga na matu, lit tsang da ai hpe yu yang, kanu ni hku nna bai matut hpan da ai lam hta e shang lawm na matu rai nga ai re. Hpan da ai lam ni hta Karai Kasang nan gaw kanu langai zawn shang lawm nga ai lam hpe Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Shakawn Kungdawn daw kaba 90 kaji 2 hta, Karai Kasang gaw bum ni hpe grai n shangai nna, mungkan ga hpe hte ginding aga hpe grai n shabat yang, ngu nna mung, shakawp ga si ni hta mu mada lu ai. Karai Kasang gaw hpan da mada yawng a matu, tu matu hkrung matu yawng a chyeju matu kanu langai zawn rai nga ai lam hpe mu lu ai. Kanu gaw hpan da mada yawng a kanu tai ai zawn, tai nna tsawra ai, n gaw n wai ai myit hte Karai Kasang gaw shadan dan nga ai re. Dai majaw kanu ni gaw npawt hpang ya ai ni, shangai shabat ai ni, chyu jaw bau maga ai ni, Karai Kasang hpe shachyen ya ai kanu ni rai nga ma ai. Karai Kasang hta yu ai shaloi mung, kanu myit ningsam hpring nga ai lam hpe anhte mu lu ai re. Nhpaw nhpawng sha ni a mau ngwi mau sa labau ni hta yu shaloi gaw, Karai Kasang hpe num re ai, la re ai, kanu re ai, kawa re ai ngu nna tsun da ai lam hpe n mu lu ai re. Karai Kasang gaw kanu re ai, kawa re ai ngu nna tsun ai lam n nga ai. Hkristan ni tsun ai, Kawa Karai Kasang, Kasha Yesu Hkristu ngu ai mung n nga ai re. Hkristan tai prat tai wa jang she, Karai Kasang hpe Karai Kasang Wa ngu nna tsun ai lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, chyum mungga hta Karai Kasang hta kanu zawn nsam pra nga ai lam hpe, anhte chyum mungga ni hta mu mada lu ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a matu kanu langai zawn rai nga ai lam hpe, Esaia laika daw kaba 49 kaji 15 hta, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe n matsan dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau na n rai, ngu nna anhte mu mada lu nga ai re. Dai sha n-ga Esaia 66 kaji 13 hta, kanu gaw kasha hpe shangwi shapyaw ya ai hte maren, ngai nanhte hpe shangwi shapyaw nna, nanhte gaw Yerusalem mare hta ngwipyaw ai hkrum na myit dai, ngu nna mu mada lu ai re. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hte sindun taw nga ai Karai Kasang re. Shinggyim masha ni n hkru n kaja ai galaw ai rai jang, Karai Kasang hta e, myit masin hta e hkra machyi nga ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang daw ba 6 kaji 6 hta yu e shaloi mung, mu mada lu ai. Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, Kasha shingdai Yesu Hkristu hpe jaw ya ai lam hpe mu mada lu ai re. Tsawra hkungga ai nu ni e, Karai Kasang a tsawra myit gaw kanu langai zawn rai nga ai lam hpe, anhte jawm n-gun la na matu rai nga ai. Makam hpunda hkap ai dinghku a kanu ngu ai ga baw hta matut na anhte yu sa wa shaloi gaw, dinghku kata hta kanu ni a tsap shara gaw grai ahkyak madung rai nga ai lam hpe tsun yu lam re. Atsam hpunda hkap ai kanu ni n nga jang gaw, dinghku hta e shimlum ai ngwipyaw ai lam hpe n lu la na re. Dinghku hta e kanu gaw shagawp kaw rawng nna kasha ni hpe, kasha ni hte tinang a ningdum ningtau hpe galaw daw jau na matu sha n rai nga ai re. Dinghku a matu kanu langai a tsawra myit jaw ya ra nga ai. Dinghku hta kanu a tsawra myit kata ai rai jang, dinghku hta ngwipyaw simsa ai lam, shimlum ai lam, n nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai lam re. Chyum mungga hta anhte yu ai shaloi gaw, Marhta hte Mari a lam hpe anhte mu lu na re. Marhta gaw dinghku a bungli ra kaji ra kaba yawng hpe lit la ai zawn, Mari gaw Karai Kasang a mungga lam hpe sharawng awng ai lam hpe mu lu ai re. Dai re majaw gaw, dinghku kanu num ni gaw tinang a dinghku a bungli ni, shawa hte seng ai bungli ni, lam shagu hta shang lawm ra nga ai zawn, Karai Kasang a, Mari zawn, Karai Kasang a mungga lam hta e sharawng awng ai kanu num ni mung tai ra nga ai lam hpe tsun yu lam rai nga ai. Dai ni anhte nawku hpung ni hta e kanu num nkau mi, wenyi mungga n hkru ai majaw, lam yit mat wa ai lam ni law law nga ai hpe mu lu nga ai re. Dai re ai majaw gaw, wenyi makam masham lam hta mung, lam shagu hta mung, atsam ningja hpring ai, hpunda hkap ai kanu ni tai na matu, n-gun atsam jaw mayu ai lam re. Chyum mungga hta yu shaloi gaw, myihtoi Samuela a kanu Hana, hkalup sara Yawhan a kanu Elizabet, Yesu Hkristu a kanu Mari ni gaw, dai ni anhte yu la mai ai, kasi yu la mai ai kanu num ni, dinghku a kanu ni rai nga ai lam hpe tsun yu lam re. Atsam hpunda hkap ai nawku hpung a kanu ni ngu ai ga baw hta matut na anhte yu sa wa shaloi gaw, nawku hpung shagu hta e kanu num ni a shang lawm ai lam gaw grai ahkyak madung rai nga ai. Hkristan hpaji dap ni hta yu shaloi, num la ram komiti ni hku na nga ai. Dai hta e grau nna kanu num ni a komiti, num komiti gaw grau nna yung gun lu hpa lam hpe buga shara shagu hta e mu lu nga ai re. Kanu num ni a shang lawm ai lam gaw dai ni nawku hpung hta e grai rai na, sharawng awng hpa lam rai nga ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, nawku hpung hta atsam hpunda hkap ai kanu ni tai na matu gaw, makam masham lam hta grap dagra re, wenyi makam, hpung woi masa, nawku hpung a matu shingran kaja mu lu ai, tsun shaga gwi ai kanu ni, atsam hpunda hkap ai kanu ni ra nga ai hpe mu lu ai. Nawku hpung a ra kaji ra kaba hta shamu shamawt ai lam ni hta kanu num ni, poi poi shingla hta e kanu num ni a shang lawm ai lam gaw n-gun lu hpa lam re ai. Rai timung, nawku hpung hta e hpaji jaw woi awn lu ai, ningbaw ningla atsam hte hpring ai kanu num ni naw, taw nga ai, yawm nga ai lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, nawku hpung gaw makam masham hku na dinglai makam masham, htunghking dinglai htunghking, ndai zawn re fundamentalism hpe e koi yan kau nna, kanu num ni atsam hpun da hkap wa hkra, shalat shapan ya ai, atsam jat ya ai lamang ni law law galaw ai hte, nawku hpung a atsam hpun da hkap ai kanu ni law law hpe mung shalat shapan ya ra nga ai lam hpe mu lu nga ai re. Amyu hte mungdan a kanu ngu ai ga baw hta matut na yu wa shaloi gaw, kanu myit sat hpring ai ningbaw ningla ni chyu sha, mungdan a kanu tai lu ai lam hpe tsun yu lam re. Mungdan hta e ningbaw ningla law malawng gaw kawa la ni rai nga ai hpe mu lu ai. Rai timung, kanu myit jasat rawng ai ningbaw ningla kawa ni n rai jang, la ni n rai jang gaw, mungdan hpe simsa ngwi pyaw hkra up hkang lu na n rai nga ai lam hpe tsun yu lam re. Dai re ai majaw gaw, mungdan a matu kanu myit jasat rawng ai ningbaw ningla ni ra nga ai, ngu nna tsun yu lam re. Mungdan hta e kanu kawa myit jasat n rawng ai ningbaw ningla ni nga wa ai ten hta gaw, mungchying mung shawa ni hta e myi man kaji ai, masha ni a yu kaji hkrum ai lam, grau nna mungdan shinggan de nga hkawm ai ten hta myi man grau nna kaji nga ai lam hpe mu lu ai re. Kanu myit jasat rawng ai ningbaw ningla ni n nga shaloi, kashu kasha ni gaw manang ni a kaya jahkrum ai, roi rit hkrum nna, kashu kasha ni gaw ya hpang de gumlu gumlap chye ai myit jasat ni du hkra, rawng wa chye nga ai lam hpe mung tsun yu lam re. Dai re ai majaw gaw, chyum mungga hta yu shaloi zawn hta e, chyum mungga hta yu ai shaloi, Esta zawn re mungdan a kanu myit jasat rawng ai ni ra nga ai. Debora zawn, myihtoi num Debora zawn, atsam ningja hpring ai, grau grang ai kanu num ni ra nga ai lam hpe mu lu ai re. Mungkan a labau hta yu shaloi gaw, Mother Teresa zawn re, tsawra myit hte mungdan hpe woi galai shai lu ai atsam hpun da hkap ai kanu ni ra nga ai ngu hpe tsun yu lam rai nga ai. Hpungdim hku na tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni e, gara dinghku amyu hta rai timung, mungdan hta rai timung, atsam hpun da hkap ai kanu myit jasat rawng ai ni hpe ra sharawng nga ga ai re. Kanu gaw kanu atsam ningja hte hpring nan hpring ra nga ga ai. Kanu gaw shangai dat na, aten du nna kanu langai kabu nga ai hte sha gaw n ram nga ai re. Amyu hte mungdan a kanu, masha mun mun sen sen a matu atsam hpun da hkap ai kanu, amyu hte mungdan a matu kanu ni law law tai wa ra ai lam hpe tsun yu lam re. Dai zawn re kanu ni tai wa na hkra, Karai Kasang hku na mung, amyu sha ni a labau bawng ngwi hku na mung, lam shagu hku na anhte hpe n-gun atsam jaw nga ai re. Nhpaw npawng sha ni a labau bawng ngwi hku na mung, lam shagu hta shangai shaprat nna, ningnan hpe shabyin shatai ya ai zawn, dai ni anhte hpe mung grau nna, lani hte lani ningnan ningnan byin tai wa hkra, shangai shaprat nna shabyin ya ai gaw, kanu ni a atsam hpun da hkap ai lam hta e rai nga ga ai re. Dai majaw kanu ni yawng gaw shabyin shatai dat lu ai ni, ningnan shabyin shatai ya lu ai atsam ningja hte hpring ai ni, kanu ni tai na matu n-gun atsam jaw mayu ai re. Atsam ningja hpring ai kanu ni law law nga wa yang chyu sha, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ni tai lu na re. Kawa la ni tsun chye ga ai, nli kaja gun ai gaw kawa la ni re, nga nna tsun na n-gun la ma ai re. Rai timung, nli gat na ga sau kaja, shara kaja n nga jang gaw, kaman sha rai nga ai. Ga sau kaja, namhpun kaja gun ai kanu num ni n lawm yang, hpa mung n mai byin lu nga ai hpe mu lu ai re. Amyu hte mungdan a matu mai kaja ai lam hpe lani hte lani grau nna hkum tsup wa hkra, KBC a kanu num ni gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni a mau mwi mau sa hta mu lu ai shangai shaprat na, ningnan ningnan hpe shapyin ya ai hpe mu lu ai zawn, ya dai ni, kanu nhtoi masat laban hta e tsawra hkungga ai kanu ni yawng gaw, atsam hpung da hkap na yawng hpe ningnan ningnan hpe shapyin shatai nna, ya lu ai, shapyin shatai dat ya lu ai kanu ni tai sa wa ga law, ngu nna mungga hte n-gun atsam jaw dat ai law, grai chyeju kaba sai.